phone wngkha. Jotono no khulumpai nyagram swkang, jotono no khulumpai khe ano nubung. Hwnkhe tini khe ang norokno puila no jotono no khulumpai kha. Hwnkhe sarik kaham, mane sanja kaham, tak to sanja jora ba. Hwnkhe ang ani vlog o rw rwmani, ani bwsajwk Darjeeling o khoroksa tongo, gaino khlai tongo, tak second year o hwnwi ani vlog rogo ang kok sapro khe, mane ani vlog o rw bolte ani family kaisa amo hwnwi uansugwi ang ani bai song bo jotono khwnapai tongthok, nukpai tongthok hwnwi vlog o rw rwmani ba ani family rokno. Hwnkhe samani ba, hwnkhe miya phano phainani hinwi bo phainai bosor kaisa wngkha sokpaiya ani bwsajwk, bwsajwk kusu. Hwnkhe okra hwnkhe to norok nukjak ani vlog o. Bo hwnkhe to Khowai o boni posting jaba. Hwnkhe bo tini miya phano horo sokpai laikha, bo aro 2ta rogo sokpai khna airport o, Tripura o. Hwnkhe pore khe chwng GB thanglaikha. GB thangwi le ani bai ni bwswk aro kaisa achaijak tongo kwtal achainani, hwnkhe ang vlog rogo bo rwjak. Hwnkhe bono nailaikha, erpore borok bara o thanglaikha, hwnkhe erpore chwng nogo happaima si tini tabukni hai time o si nogo sokpai lai. Hwnkhe lenglai sukha, bo 4 din, 4 din eko hor hor 3 din lagator, 4 din lagator duty khlai phaimani ma thuya karwi ne. Hwnkhe ba mwktwi phaijak sokha, hwnkhe tini khe thuino nagra sidi. Buini kogon tongo salsani eko horsani mwktwi hwnkhe horsini thui pai yaphung boni lawaisa hoise hor bwrwini. Karon bo yang 10 din ni bagwi suti phaijak jaba, hwnkhe bo phaikha hwnkhe boni oko buini am bagwi bo oko man bagwi khlai ma kabo ma bagwi tamni bagwi do nwng 4 din lagator ma thuya duty ma khlai ka do sai lama ani vlog nainai rong sata ta ko bo rong. Sakra talo sa. Hawi tang kha da. 10 din ni suti na wngkha ba daily no. Labour room to daily duty ma khai wngkha buini bo da khai phai kha tabuk hwnkhe ang 10 din suti wngkha ba. Chadi oma. Hwnkhe bo Dongmali bazar o tini thangwi nai. Dongmali bazar. Doi pai tongmani. Dongmali bazar. Ang kwtwi ni. Sogwi ya baluk soka naina muchungo hwnwi ko boni akor masa tongo, boni friend masa tongo, best friend, hwnkhe bo bai no thanglai oro. Awan kwtwi ni Dongmali bazar ni ani banda bo bo chakha ang bo chakha hinwi doi kaisa iko tubjak, hwnkhe imo hwnkhe tamsing kamai bono khir bo. Khir. Hwnkhe tubui phai ta ano rw phai tei ko. Aboni tabuk chana nailai tei ko charwi tongo ta. Jono waisa buma, jono waisa bwsa, abo ang tuguna he. Ma 1 bosor wngkha, ma laiya, ma charwya ba, buma jaba, bwsana ba, kobor phansi, buma kobor phansi, bwsana hwnkha hamjak wngkha, chwngno kobor le wngya kho ba. Bwsano jora twi kha. Charwna muchungo nijini yaktwi kharwna muchungo, mama charwya, mama kharwya. Pore bo oko hwnwi emdi khlaiyo hwnwi kosto mang, kosto mang. Salo bo duty, horo bo duty, ma thuya ma mang thik mote. Hwnkhe ba. Yang buma hwnkhe ako bo waisa pairw phai tero, okra pairw phai khe cha tero, bwsajwk kusu pairw khe bo cha tero hwnkhe bai ko. Chao ta, hwnkhe nwng tini bazaro thamani, Dongmali bazaro thamani, tam tamo mui khwtwng nukha, sai khwna rwgra di. 1 bosorni muya ma chaya. Chao ta, hwnkhe nwng tini bazaro thamani, Dongmali bazaro thamani, tam tamo mui khwtwng nukha, sai khwna rwgra di. 1 bosorni muya ma chaya ko. Muya hakwtwi tam paikha. Tam tam paisukha phunukgra di ani vlog nainai rokno. Ani takhuk rokno ani kha kaham. Muya hakwtwi. Ani vlog nainai joto kha kaham takhuk bukhuk rokno sai khwna rwgra di. Nwng tini bazar tam tamo twi phikha. Mikhumu bai chicken chanai. Omo hwnkhe tang khamo. Koi sakamo. Tam so tam rok maya tai mo. Bo ja, nwng ja em ma thokya no, ma thokya no. Omo hwnkhe muikhun chok, omo thogo sogo ang baja khai chai mano. Ga tai tam tokha. Tai. Nwng ka phunuk de ang kha chao. Omo hwnkhe banda kopi. Omo to mano, engo bahai phano chini borok ni hai khe thongwi chanai ta. Mo khai thaichuk, mo khwi chanai. Iko muya tei tongo. Muya onduru chanai. Bwsajwk kothok jata. Iko chanai ta hamo. Chakhwi. Tei tamo? Kha, nimki rok. An bana tamo to? Nin bai koi chanai go phato ma chai dai. An bana. Mang chaya. An bana khe phatwi ma to bo hwnkhe hi. Tei khoroksa chaga dama. Ah, buma ba. Da bo ibo. Yaksui hai gena? Ha? Yaksui phai gena? Okhlai dongmani bazar ni abo phunuk pai gra kha. Bo tini mui khwtwng pai tongmani omo so. Wngkha. Omo khe buma kuai chakrak ba. Ego tabuk ibo chai tongma kwcharo se kuai se dasona muchung tonglang kua. Hinkhe amoni ono ani bwsajwk bai mwnwijago. Ama nwng tamo chwng miyaphuru waisa phaima bai nugwi gari o wai bwswk jang chakha hinwi. Kisa khe kisa tamo khonogwi mang tongkho kuai phatwi nono riha bo hirwi risuano hinwi. Hwnwi laita chengra khlaita bumano. Hinkhe ba. Ahai hinka, ongkha ani bana phatwi kwchar manwi. Se kaham kaham tubui rwphaikha. Hinkhe, omo khe bo Darjeeling ni kwtwi twmani, kwtwi twmani ta. Hinkhe ama Darjeeling bo, mane yang ni hai, no de kwtwi tong na tei alada rok to tong ama. Alada, mane a main da Darjeeling o to 2 ghonta nang bwla, je jaga kwtwi rok manthok. Ayang ko je chwng tongma jaga Siliguri o kha tei haino aswk alada kwrwi ta. Hwnkhe manwi paina bai 2 ghonta mai sab thangna. Hwnkhe amo hwnkhe tam jani bumtwi jani. Cake rok ta, cha bai nangjaknai. Oh, cha bai de khe ba tma cha miya. Chai mano. Cha bai de ko chai mano. Ta nogo chwrai kwrwi chanai kwrwi ba akon. Je tubui bera phama khe pha chajak ya ko miya horo tubani chajak ya ko tai khorok pan sa. Nogo chwrai kwrwi ba. Hwnkhe bo khe cake phu. Hwnkhe omo khe tam slai mo, omo. Omo cha bai nangjaknai tea time hinwi kaisa. Oh. Ibo khe ta, imtwi haini i sakani bukur haini da biscuit. Omo ati haino. Khala thogan hai ma tongo. Thogo omo. Silpa chadi. Yong khana, khana chadi. Salai. Ambo, hwnkhe ibo khai tam togo kha. Ambo, cha bai no. Oh, ibo khe kerem kerem ongnai jat ongna. Hwnkhe omo kaisa hai tok trong ta, nogo chwrai kwrwi phano. Yang khe kom, khus khulogwi nailaijak ya khu. Chwrai kwrwi bai komtwi rok se tubui phaigo kha, ang komtwi rok se bwrwi chuk phano ang bo kwtwi rok thokjaknai, doi rok thokjak, ibo rok thokjak, hwnkhe ba je thokjaknai se chopro bo hwnkhe. Noborok khe cha chajak yang tongkha, chai se manai ya khu taste rok bumtwi jani. Hwnkhe, omo khe tamo wngkha kha sa? Biscuit. Amo bo miya topai manta, bo tongchamani Darjeeling ni. Hwnkhe, tei kwbangma tongmani biyang tongpaikha, biyang thangpaikha sa, bego de dapaijak. Rohor di ta tei tam tam tukha nailai khe na. Thirok samo? Kwtwi ro. Oh. Hwnkhe nwng ako ibo khe chamung topaimani. Hwnkhe bithi bo tubjak. Bithi bo chajaknai ta, chajaknai. Bithi rok sunukya amo. Hamya rok chajaknai, khi khe chajaknai, bithi bo twi rwphaio ta, hwnkhe ba. Hwnkhe tabo ani bwsajwk ano tini phai ako nogo phaiwi nai Darjeeling ni phaijama nogo miya phro. Hwnkhe aboni bagwi ano boko mui khwtwng rok pai rwphaio. Hwnkhe koi borok, doi rok pai cha rwmani bagwi ang belai buma ba aswk kheno bwsa bai aswk pai rwphaijak khe aswk pai cha rwjak khe aswk kheno khuchi ta abo bumswk khuchi wng abo tai sai sapai miya ta bwsa bai hai khe cha rwjak khe hai khe rwphaijak khe bumani bwkha ba bumswk je khuchi amo umswk khuchi wng umswk tongthogo hwnwi sai miya ta kebono bwchai miya ta. Hwnkhe jotono bwsani bagwi to abo sakhe kuno, boni bwsa bai cha rwjak phaimani bo amtwi hai khe sawi bolai amtwi rok hwnwi please ano amtwi rok hwnwi ta sajak jadi. Mane ang abo ani family rokno sai khna rwmani, mane ani bai songno ani ako songrokno, phone bai sakha hwnkhe le bar bar no kok sao, phone bai sakha le ani takhuk bukhuk rokno khoroksa khoroksa khe sana nango. Hwnkhe ang jodi vlog o rwi rwkha hwnkhe ani vlog bo ani takhuk bukhuk rok naio ba naikha hwnkhe no borok jotono sai man paio. Aboni bagwi ang vlog o rwi rwjao ta ani takhuk bukhuk rok o kothok hwnwi. Jotono abo to janja bwsa jotono janja buma buphano ako janja chuktwi jotono hamjago, maya khlaio, bwsano buma bupha jotono hamjago, maya khlaio, bwsarok buma buphano jotono hamjago, maya khlaio. Hai phano ang le ako rok khlai twrwng man ba, mukumu narwk nan bagwi, mane ani bwsajwk koi tarigo phaikha. Chwng tamo tamo chalaikha, bo tamo tamo pai rwphaikha, bo bazaro thangkha, hwnkhe aphuru bo tamo tamo muikhwtwng tubukha, tamorok pai tubui chalai phaikha hwnkhe, mane ani vlog o click khlaikha hwnkhe no abo jotono mui tongpainani bagwi, mukumuni bagwi, sritini bagwi ang ako ta narwk jao. Hwnkhe hai hwnwi saino tini log rwliya tai ani bwsajwk muikhwtwng pai twmani, kwtwi pai twmani no phunugwi sawi nai. Jotono no tak to bo to haini hai oko ma thangjajago nai, 10 din ni bang si phaijajama ba. Hwnkhe kaham kwrwng khe no sok pai thung hwnwi jotono no doya khai di ako hwnwi saka. Hwnkhe mane sok paijakha kaham kwrwng khe no. Hwnkhe tabuk tai waisa bo thanani bagwi kaham kwrwng khe no sogwi gothong boni kormo jibono, mane bono kormo stolo, kormo khlaijaknai jagao hwnwi jotono ashirbad khlai tongjadi. A kok saino jotono no haino hai sari kaham. Hambai joto takhuk bukhuk rokno, joto ani vlog khlainai, joto kha kaham takhuk bukhuk rokno aswk saino tinini video iran mwthaka, jotono no khulumpai.